Лабатера. Розовый. Аха, розовый. Лабатера на которой композиция Наһаа үчүгэй композиция дии бу. Они синеглазку, на синерария диэн ду. От маннык бэйэтэ үүнэр. Бэйэн фантазиялааҥҥын. Наһаа үчүгэй дии. Ото бу тугуй да бу бу? Ити синерария диэн. Короче, композиция. Төгүрүччү төгүрүччү. Аа, наһаа үчүгэй эбит дии. Маһаҥҥа көрөбүн. Хоппой буолан үүнүөхтээтэ. Хойутуһуга соллорсуйуккаларын. Уонна төгүрүччү. Маҕанаҥнаах петуниялар. Наһаа үчүгэй маннык композиция оҥоруохха сөп эбит. Чубай, красота. Ото бу туоххун иһиккин? Бу бэйэн оҥордун. Уай, наһаа үчүгэй дии. Бу Бу хойпаайа бу Афилия бэйэм сиэмэннэн олордубутум таххыбыт эбит дии. Ээ, чубай интириэһинэй баһа эбит дии. Сиэмэлии турар Аквилегия диэн манна турбута. Бу маннык сиэмэлиир да? Эбэт. Онаха да хыл аайы бэт үүнэ-үүнэ тура. Ээ, удобный баай эбит дии. Кинини уу туохтаабаккын даҕаны, хостообоккун да хайаҕа. Бэйэтэ үүнэ турар. Многолетний кэннитэ таххахтаах. Ити буоллаҕына очиток очиток диэн эмиэ многолетка бэт тахха турар. Чубай дии. Базания. Газания. Бэт утуйаалар күн таҕыстаҕын. Ээ киирдэҕин. Бу красавица. Да, красивый. Биир устука олорор, она шапка курдук буолуохтаах этэ да? Буолуохтаах. Очо иһитин сөбүлээбэтэх буолуо. Иһитин иһитек буорак аҕыйах. Итите көстүктэ иһит. Бу кукурузаны олорпутум. Боруобаҕа. Итин бу үһүбүт килээритим. Ойоо. Үһүбүт килэр таххан эрэллэр. Отор посадката таххар ини диэн кэтэһэбит. Байыылаах улааппыттар. Опыление даана посадкаланыахтаах. Хаһан дылы үүнэр үһүнү то кукуруза? Это бу биир сезоннаах, однолетник. Заранее олордоотообутум эрдэ Осенью, наверное, будет. Хаста Сир тоҥуор дьыл тиһин үүнэрин. Дии. Атын туга тугар инструкциятар туох диэн этэй? Раннеспелый, короче, до заморозка үүнүөхтээх диэн. Очоон хойукка дылы үүнүөр эбит дии. Дьэ быйыл очоон кукуруза иһиэбиккин кэпсээр. Иһиэтэхпинэ көрдөрүөм. Көрдөрөөр эрэ. Мечтай диибин биэм дааны. Наһаа үчүгэй дии бу. Бу үүнэн эрэр буоллаҕа дии. Бу бу туоҕа сибэккитэ тахсар. Это Сибэккилиир эбит өссө. Онтон бу кытыытыттан початкалар тахсыахтаахтар. Ол кини бу бу Отон итии эрэ дойдуга буолбакка эрэ бэйэ хамиэ. үүнэр эбит. Аа, наһаа интириэһинэй эбит дии. Кабачок бу ханнык суордуй бу атын арыччатын да? Бу желтоплодный. Улахан баайа буолбут эбит дии. Улаата туралар элбэх Уже иһиэтигит да? Земляникалар тураллар. Дьэдьэн. Дьэдьэннэри. Төһө үүннэ дьэдьэн? Дьэдьэн бу. Дьэдьэн буоллаҕына таас үрэхтэргэ арычча актуальный соҕус буолбут дии билиҥҥи бириэмэнэн киһи киһи бар үүнэрэр буолан эрэр. Ол эрээри үүнэр киһитэ аҕыйах быһыылаах отоно үүнэр киһитэ. Кыһыла бар. Аха. Ону манна желтоплодный диэн бар. Ээ, эйиэнэ буоллаана арыччы кыралара да хайдах да суорда. Улахаттар. Аа, улахаттар. Аа, уже хомуталаат. Мургадан кор. Айо. Павловика. Мм, что бабки? Не подпишу. Ая. Ая. Бу бар, бу хамбай көр. Мама, Аа, наһаа үчүгэй дии. Это желтоплодный день. Мм, интересно. Бу баллааны дьонно биэрбит клубникалара. Э, арыччатын сорта. Атын сорт. Э, Итальянский сорт. Итальянский. Ага, бу бутыгынан барар. Ол үүмүтти. Уже хиэн сиэн уже бүтэрдибит. Үсү күн таххарыбыт буолла такката. Төһө элбэҕи иһиэттигитий? Уу буолна иһиэтибит. Онон минньигэс. Барыанньалаатын. Барыанньалаабатаҕым курдук. Э, барыанньа. Оо. Ол да үчүгэй буоллаа дии. Аха. Раиса Романовна лаахха баар. Земляника. Бу усигынан бара-бара. Тохтурум бу усигин бартын баһатараттыыбын. Экзотическайдар барыта иҥгэ. Бу. Короче, бу туох диэн Ниагара диэн бу балаана банановая нога диэн турар. Өмө хакастаабытын да? Маман бар сакааһына. Ото чутукуй хара? Бу ме помидор синий диэн аттах. Э, синий помидор. Диетический. Аа, Буһалик өссө. наһаа интириэһинэй да. Буһалик пока. Бу суу буолан хайдах билэҕин буспутун? Бус бус буспута кыратык манна буурай кыһыл буолар. Аа, интириэһинэй баай эбит дии. Черилерин Виноград курдук. Сосулку курдук чери булуохтаата тоҕоруллан Айын тохтаатын от. Уу успарыйсы буолбатын дии уутун эти Ээ, сирэ инчэҕэй буоларын туһугар чоонунан маннык оттуур ордук. Ээ, сөп. Лук да? Лук парей дэнэр. Түгэҕэ түгэҕинээҕи туга маҕан устукатын. Он остается, да? Многодетный? Однолетний. У меня луком, лугом хокмя. Я всего в этом году Бастаан биспитим уже иккиһин саххан видать. В этом году пропустила. Хитен эрэр дии уонна отта. Бу иребен олорду, иребен диэн олорду. Тугуй Быйыл от бу иребен боллааны короче. Бу ман үс тиэбиле бары ньоҥороллор мана. Да, да. А, да? Аха. А, Бу мантатын боллааны удобрение оннукка манныкка тутталар. А вот это что у тебя листья? Бу Салат? боллааны тимьян Наһаа калбыт. Аромат. Наһаа чуһуттах дии. Бу боллааны ким диэн саата умна эстит онно баар таханнара. Синюха диэн, синюха диэн сибэккин олордубутум. Бу. Онтун боллаан бардын хасим олорбутун сиппин эбиттээҕ. Иһдэй буолан Буутаахтылар. Бу салпидины сапаран, э салпи салпи. Бу. Короче, бу балык игини тугар игини быһарҕаммыта приправа оны сүүп баҕайы. Бу маны кытары иккиэннэрин бу кыамарам туох балык бар. Балык жарылды. Приправа. Приправа образие болар бу.